Уӕ хорзӕхӕй фӕстӕр бахизут. Ерын ме ппӕт сӕрӕбон ӕрбирӕт. Абон стыр бон, абон Слалымӕ Хуыган сӕ дзуары бон. Ӕмӕ уе ппӕтӕн дӕр арфӕ кӕнын, кӕддӕриддӕр Цырын дзуары фыцгӕнӕг куыд афӕндаг кӕнӕ бынӕттоны, ӕмӕ сӕ фӕйнӕ кӕсӕн. Афтӕмӕй хойӕ, ӕфсымӕрӕй уе ппӕт цӕрӕнбон дӕр бирӕ. Ныхасты Барис Сланты Хаджумарӕн, Сланты хистӕр Хаджумар, ӕмӕ ӕви разыздӕнис, дӕ фыдӕлтӕ куыд цардысты, кӕм цардысты, ӕви тыххӕй дӕ ныхасы бар. Абон рӕсугъд бон ардӕм чи рбамбырд и ӕмӕ кӕрӕдзи чи цин кӕны, не ппӕты дӕр хионӕй, сӕгӕлонӕй, ӕрхонг адӕмӕй, чызгӕй, лӕппуйӕ, не ппӕт дӕр Цырындзуары хорзӕх уӕд. Ӕртӕккӕ уын радзурдзынӕн хӕрзцыбырӕй, чи уыдысты нӕ фыдӕлтӕ, куыд февзӕрдысты, куыд цардысты ӕмӕ уыдӕтты иу. Ирон лӕг хъуамӕ уа ӕцӕг ирон, хъуамӕ зона йӕ ирон ӕвзаг, йӕ мадӕлон рӕсугъд ӕвзаг ӕмӕ хъуыды кӕна, чи уыдысты йӕ фыдӕлтӕ, кӕцӕй равзӕрдысты ӕмӕ уыдон кад, уыдон ӕгъдау, уыдон намыс хъуамӕ хъуыды кӕна ӕмӕ йӕ кӕстӕрты ӕфтауа. Цӕгат Ирыстоны ӕппӕты рӕсугъддӕр кӕмттӕй иу Уӕлладжыры ком. Уӕлладжыры ком Салугӕрдӕн ӕмӕ уыцы ран ранымай хохтырдӕм ӕмӕ иу 8-9 километры уӕлдӕр ӕртӕ стыр хохы астӕу дынджыр фӕз, дынджыр бӕлӕстӕ сӕ цъуппытӕ Хуыцауыл ныдзӕвынц. Сойджын кӕрдӕг дымгӕ фӕйлауы, раст цыма мӕнӕ денджызмӕ стахты. Ацы ран мӕ хур дӕр царди ӕртӕ уӕздан мыггаджы, ӕмӕ уыдон диссӕгтӕ тӕккӕ радзурдта. Ӕгъуызатӕ, Сидамонтӕ, Угатӕ. Ӕмӕ уыдон уым куы рцардысты, уӕд ахӕм хъӕздыг уыдысты, уыйбӕрц фӕсивӕд дзы уыдис, ӕмӕ нӕхъӕн комбӕсты нӕ, фӕлӕ нӕхъӕн Цӕгат Кавказы иууылдӕр уыдысты фыццӕгтимӕ. Уыцы рӕстӕг уыди ӕлдӕртты рӕстӕг, ӕмӕ алуан дӕр нӕ фыстой ӕлдӕрттӕн, сӕ сӕрмӕ нӕ хастой. Фӕлтау-иу уыцы мулк байуӕрстой гыццыл мӕгуырдӕр чи царддоны. Ӕмӕ сӕ уарзтой куыддӕриддӕр мӕнӕ сӕхи мады мӕ фыд афтӕ. Ӕмӕ афтӕмӕй алы сӕумӕрайсом дӕр иу ӕрбамбырд сты, ӕрбамбырд-иу сты ӕмӕ-иу загътой, цӕй-ма, ӕрбамбырд кӕнут мӕнӕ нӕ фӕсивӕды, фӕзӕгъӕм фӕйнӕ ныхасы. Цӕразонты хистӕр уыдис се ппӕты хистӕр ӕмӕ сӕ ӕрӕмбырд кодта ӕмӕ сын бауынаффӕ кодта, сымахӕй хъаруджындӕр, сымахӕй ныфсджындӕр нӕй, ӕмӕ алы сабаты дӕр ӕмбырд кодтой ӕмӕ сӕ ахуыр кодта ирон хъӕзтыты. Хъӕбысӕй куыд хӕцын хъӕуы, дур куыд исын хъӕуы, куыд ӕй ӕппарын хъӕуы, фаты мӕрдынӕй бӕхыл бадынӕй. Ӕмӕ сӕ ничи ӕмбылдта ӕнӕхъӕн Северный Кавказ. Ӕлдар-иу бӕргӕ хъӕр кодта, цӕуылнӕ фидут галуан, цӕуылнӕ фидут налог, фӕлӕ сӕ сӕрмӕ дӕр нӕ хастой. Уыцы рӕстӕджы Фӕразонты Хъараболат Сидамонты сиахс ӕмӕ сын райгуырди чызг ӕмӕ сывӕрдтой Ацырухс. Уыцы ӕхсӕвӕй-бонӕй мӕнӕ хуры тынты хуызӕн рызти, ӕмӕ гыццыл куы бахъомылгонд, уый кадӕн сарӕзта ноджыдӕр йе стыр хӕдзары фарсмӕ стыр къул лӕгъздурӕй, иу 12 метры бӕрзӕндӕн. Ӕмӕ куы сцӕйхӕццӕ кодта йӕ сӕрмӕ, уӕд дзы ныууагъта рудзынг. Ӕмӕ гыццыл сывӕллон разор-базор кӕны мӕ фӕрсы: «Папа, ӕмӕ уый та цӕмӕн ныууагътой? Цъиутӕ дзы тӕхой мӕнмӕ?» «Нӕ, мӕ хур, нӕ, уый тыххӕй ныууагътон, ӕмӕ мӕнӕ ды куы бадынджыр уай, уӕд уырдыгӕй цы лӕппу рбахиза, уымӕн дӕ чындзы рацыдӕ, зӕгъгӕ. Ӕмӕ сывӕллон цы мбӕрста, алыгъди, алыгъди. Фӕлӕ бахъомыл и, бахъомыл тынг рӕсугъд, бӕсты рӕсугъд, ӕмӕ йӕм курджытӕ цыдысты алырдыгӕй, фӕлӕ никӕмӕн къух лӕвӕрдта. Уӕд иу бон фӕдзырдта чызгмӕ, Сидамонимӕ мын афтӕ зӕгъы: «Нӕ чызг, узӕстыр дӕ, ӕмӕ дӕ чындзы дӕттын хъӕуы». Мӕ фӕкаст ма афтӕ зӕгъы: «Папа, ӕмӕ ма уӕлӕ уыцы хуынкъӕй куы ничи ӕрбацыд, ӕмӕ кӕмӕндӕр». Ӕмӕ дисы бахаудта, сӕ ракъахта ӕмӕ ма цы загътай? Уӕд уыцы рӕстӕджы уӕд значит, рацыди мӕ фӕсивӕдӕн афтӕ зӕгъы, мӕ чызг афтӕ загъта. Мӕ фӕйнӕрдӕм сӕргуыбырӕй фӕпырх сты, фӕлӕ Ӕгъуызы фырт рацыд ӕмӕ дис кӕны, фӕлӕ уалӕ уырдӕм чи сбырдзӕн, куыд сбырдзӕн лӕг? Ӕмӕ, дам, уалӕ хӕхты уыцы къӕйдуртыл сычъитӕ ӕмӕ сӕгуыттӕ куыд ӕвзорынц ӕмӕ быргӕ дӕр куыннӕ кӕны. Гуылӕр бауадис ӕмӕ амардта иу сӕгуыт, бастыгъта йӕ цармыстыгъд ӕмӕ йӕ къӕхтыл ӕрбакодта цӕстытӕ. Нымӕт йӕхи ӕрбатыхта ӕмӕ ӕрцыди уыцы хӕдзармӕ. Ӕмӕ бырын райдыдта уыцы къулыл, лӕгъз къулыл ӕмӕ быргӕ нӕ кӕны. Къӕхтыл дзӕбӕх цӕуы уӕлӕмӕ ӕмӕ фӕрссагӕй куы багудзи кодта, уӕд чызг уӕртӕ кӕрты лӕууы. Ӕмӕ базгъордта мӕ мадӕн афтӕ зӕгъы: «Уӕртӕ, дам, чидӕр бахизы сӕ лӕппу». Ӕмӕ ӕргӕпп кодта, йӕ нымӕт йӕхи ӕрбатыхта, цӕмӕй йӕ ма феной, йӕ къӕхтыл, йӕ къухтыл цы уыдон. Ӕмӕ загъта, уӕдӕ, дам, ды не сиахс абонӕй фӕстӕмӕ. Ӕмӕ ӕрбарвыстой курджытӕ, чындзӕхсӕвтӕ иу абонӕй иннӕ бонмӕ фӕкодтой, ӕмӕ чызджы рафардӕг кодта. Иу афӕдзмӕ сын райгуырдис ӕхсӕвы цъӕхӕй лӕппу, ӕмӕ йыл сывӕрдтой Слан. Лӕппу рӕзыдис цӕстыгагуйы хуызӕн, стӕй иннӕ афӕдзмӕ та райгуырди ноджы лӕппу хуымгӕнӕнты рӕстӕджы, ӕмӕ йыл сывӕрдтой Хуыга. Дыууӕ сывӕллоны афтӕ тынг рӕзыдысты, бон уыдис-нӕ, ӕхсӕв уылынг, кӕй фӕзӕгъынц, ӕмӕ сӕ сӕ мад дӕр нӕ иртӕста, чи сӕ кӕсы, уый. Кӕд-иу сӕм разырдыгӕй бакасти, уӕд-иу сӕ базыдта, Хуыгайӕн йӕ рахиз русы фарсыл гыццыл сау стъӕлфыдимӕ уымӕ. Байрӕзыдысты, уӕдӕ цы уыдаид, хистӕртӕ се нусон бӕстӕм цыдысты, уӕдӕ цы кодтаиккой. Уӕд-иу сӕумӕрайсом уалдзыгон бон лӕппутӕ узӕстыл лӕппутӕ, кадджын, ӕгъдауджын, тыхджын, ныфсджын, ӕмӕ сӕ хъулон галтӕ ракодтой, хъуамӕ сӕ сифтындзой ӕмӕ хуым бакӕной. Аппарой исты нӕмыг, цӕмӕй фӕззӕджы исты тыллӕг ӕркӕной. Ӕмӕ уыцы рӕстӕджы ӕлдар йӕ фӕсдзӕуинтимӕ сӕрхъус алӕууыди. Ӕмӕ уый адӕм куы равзӕрдысты зӕххы цъарыл, уӕд ӕй абонмӕ уыцы хъуыддаг ничи зоны ӕмӕ никӕй къух дӕр бафтыди ӕрмӕст уыцы дыууӕ ӕфсымӕр йеддӕмӕ. Мӕ сыл богътӕ кӕны, адон мӕн сты ӕмӕ зӕххытӕ мӕ цӕмӕн сӕ калут? Уӕ фыдӕлтӕ дӕр нӕ фыстой, хъарон сымах дӕр та нӕ фидут. Ӕмӕ дамбацамӕ февнӕлдта, ӕмӕ уыцы рӕстӕджы Гаха фӕраздӕр и ӕмӕ хъримагӕй къӕхты бынмӕ ныццавта, ӕмӕ йӕ фӕздӕг скалди. Ӕлдар фӕтарстытӕ суыдаид, галты суагътой, ӕмӕ ӕлдары астӕуӕй фӕйнӕртӕ фӕсдзӕуины йӕ фӕйнӕ фарс. Ӕмӕ сыл бонизӕрмӕ фӕхуым кодтой. Уымӕй диссагдӕр нӕхъӕн Кавказы никуыма рцыдис. Ӕмӕ сӕ изӕры сӕ хӕцӕнгӕрзтӕ байстой, сӕ бӕхтӕ ма сын радтой ӕмӕ сӕ арвыстой сӕхимӕ. Уыцы хабар айхъуысти нӕ къӕдзӕхыл, ӕмӕ дис кодтой, уыдон цавӕр лӕппутӕ сты, ӕлдары чи сифтыгъта ӕмӕ йын галау чи бахуым кодта. Мӕ сӕ бон ницы уыди, цы уыди сӕ бон. Ӕмӕ раздӕр мӕнӕ еры куыд и, дзырдхӕсджытӕ уӕддӕр афтӕ уыдис, ӕмӕ лӕппутӕ кӕмдӕр хохы уыдысты, ӕмӕ чидӕр ӕлдармӕ фӕхабар кодта, уӕртӕ, дам, уым не сты ӕмӕ уӕ хъарм уӕхӕдӕг. Ӕмӕ ссыдысты ӕлдар йӕ фӕсдзӕуинтимӕ ӕмӕ сын ратардта сӕ фос, сӕ рӕхыс дӕр ма сын рахаста, сӕ рӕхыс. Лӕппутӕн чидӕр фӕхабар кодта уӕлейӕ, ӕмӕ ӕртахтысты, ӕлдары кӕртмӕ бацыдысты ӕмӕ йын афтӕ зӕгъынц: Уӕ бон хорз, уе зӕр хорз, ӕмӕ сӕм кӕсгӕ дӕр нӕ ракодта, фӕлӕ сыл богътӕ кӕны. Ӕмӕ дамбацамӕ февнӕлдта, фесӕфут ардыгӕй, зӕгъгӕ. Ӕмӕ та Хуыга рухсӕн фӕбадӕд, фӕрӕвдзӕр и, ӕмӕ йӕ рахиз цонг ӕд дамбаца зӕххы февзӕрди. Ӕз богъ-богъ кодтон, ӕсуыдаид мӕ уалынмӕ Слан дӕр фелвӕста ӕхсаргард. Алло. Фелвӕста йе хсаргард ӕмӕ лӕгуын сӕр атахти. Зӕхмӕ атылди мӕ дзы дӕлӕ куыдзы къӕбла хъазы. Ныуура кодтой фӕдис тынг и, фӕлӕ сӕм ничи бандыд, лӕппутӕ ахӕм лӕппутӕ уыдысты, сӕ фос ратардтой, сӕ рӕхыс рахастой ӕмӕ сфардӕг сты фӕстӕмӕ. Уӕд ӕлдар кӕм ныууадздзӕн йӕ мӕстытӕ, ӕмӕ фӕсивӕд ӕрӕмбырд сты ӕмӕ 2 къуыримӕ самадтой стыр мӕсыг, иу рӕтты йеддӕмӕ дзы ссӕуӕн никуыдӕм и, уӕллаг хорзтӕй ноджыдӕр уӕлдӕр. Йӕ къам мӕхимӕ уыди, ме нӕ рахастон. Мӕ ма дзы иу 3 метры баззад, иннӕ ныппырх кодтой уыцы адӕм ӕмӕ дзы бынӕй сӕхицӕн фӕцарӕзтой хӕдзӕрттӕ. Ӕмӕ уыцы ран мӕхӕдӕг уыдтӕн, ӕмӕ йӕ тӕккӕ бахизӕны уыдис фыст «Слан плюс Хуыга». Уымӕй диссагдӕр ма цы уа? Уӕд уыдон нал сӕ уагътой ардыгӕй, фӕдисы цыдысты, фӕлӕ сӕм ничи уӕндыд ӕввахс бацыд. Ӕмӕ уӕд сӕумӕрайсом сыстадысты ӕмӕ афтӕ зӕгъынц: Слан Узӕ Тӕгиаты чызджы рхаста ӕлдары хӕрӕфырты ӕмӕ йӕхимӕ сӕхимӕ акодта, ӕмӕ сӕумӕрайсом раджы рацыдысты фистӕгӕй, бӕхтӕ сӕм куыд нӕ уыди, фӕлӕ сӕ цӕмӕй мачи бафиппайа. Мӕ та чидӕр фӕхабар кодта ӕлдармӕ, фӕцӕуын, зӕгъгӕ, уал Арвы комы. Ӕлдӕрттӕ баххуырстой цыдӕр абырджыты, ӕмӕ уӕлӕ Къасарамӕ куы схӕццӕ сты, уӕд сӕ размӕ ӕргӕппытӕ кодтой ӕмӕ загътой: «Раласут уӕ дзаумӕттӕ, ӕртӕккӕ ам сымах хъуыддаг скӕндзыстӕм мах». Ӕмӕ уыцы рӕстӕджы цалынмӕ раныхас-баныхас, уӕдмӕ та Хуыга фӕрӕвдз и, ӕмӕ дыууӕ лӕппуйы дыууӕ абырӕджы дӕр хаудтой зӕхмӕ ӕмӕ сӕ цурмӕ ӕртылдысты. Мӕ сӕ къахы ӕхсыстой, мӕ далӕ донмӕ ныттылдысты. Уӕле сӕ бӕхтӕ баст, суадысты сӕ се ннӕ хорз хуыздӕр, ӕвзист сӕргътимӕ сбадтысты сыл ӕмӕ къопмӕ бацыдысты. Къобы чызджытӕ, дуне чызджытӕ бадынц, хъазынц, суарӕй нуазынц, адон дӕр банызтой, ӕмӕ Хъалакаты рӕсугъд чызг Хуыгайы зӕрдӕмӕ фӕцыди. Фӕлӕ йын ахӕссӕн нӕма, нырма кӕдӕм сыстой, бӕрӕг нӕй. Афардӕг сты фалӕмӕ, хъӕуты фӕзылдысты мӕ сӕ зӕрдӕмӕ никуы фӕцыд. Стӕй иу худисӕн хуыйны, зӕгъгӕ, гыццыл хох, ӕмӕ уырдыгӕй ныккастысты, ӕмӕ дынджыр фӕз авд хохы астӕу, иувӕццӕгӕн 10 ӕмӕ 22 дӕсӕтины, уыцы ран ссардта иу къахӕй иннӕ къахмӕ, ӕмӕ уырдӕм ныццыдысты, ӕмӕ иу. Лӕг кӕмдӕр хӕмпӕлты бады, физонӕг кӕнынц, ӕмӕ сызмӕлд ӕмӕ Хуыга фелвӕста дамбаца, хъуамӕ ныггӕрах кодтай. Ӕмӕ зӕгъай, ма ма ма, ӕз дӕр лӕг дӕн. Ӕмӕ сыстад ӕмӕ, оказывается, разынди йедтай бухылтӕ. Бафсӕстой йӕ нӕ цыдаид, уыцы рӕстӕджы ӕрцардысты уым, ныккодтой, значит, Тагионы дӕр, Хъалӕгоны дӕр, дуне бӕстыхӕйттӕ ӕрцарӕзтой, абон онг дӕр ма сӕ хӕлдтытӕ сты уыцы ран. Сымахӕй дзы ничи уыд, фӕлӕ дзы уыдтӕн альбом. Слан уыдис хӕдзары мидӕгӕй кусӕг, Хуыга та цуанон лӕг, ӕмӕ-иу сӕумӕрайсом фестад, ӕз ын уый тыххӕй дзурын, ӕмӕ Хуыгатӕ куыд ныххаудтой уартӕ Къуайсайы коммӕ. Ӕмӕ цыдӕр сырд йӕ разӕй фӕци, ӕмӕ куы ныхъхъавы, уӕд та агӕпп ласы, фӕдӕлдзӕх вӕййы цыдӕр. Ӕмӕ сабыргай-сабыргай 3 боны изӕрмӕ йӕ фӕдыл фӕзылди, ӕмӕ уӕд иу фӕзмӕ куы ныххӕццӕ, уӕд та йӕ разы фӕци ӕмӕ нал лидзы фӕстӕмӕ. Ӕмӕ йӕ багӕрах кодта, ӕрласта йӕ фӕзмӕ, йӕхицӕн физонӕг скодта, бӕхы бабаста, йӕ алфамбылай куыд уыд, афтӕ хъамайӕ хахуыр кодта ӕмӕ афынӕй гыццыл. Ӕмӕ йӕм чидӕр фыны бацыди. Хуыцау, табу йӕхицӕн, мӕн афтӕ зӕгъы: Хуыга, уӕлӕмӕ сыст, ӕгӕр у фынӕйӕн, ӕмӕ ацу ӕмӕ дӕ хистӕр ӕфсымӕрӕй дӕхи ракур, ӕмӕ ам дӕ цӕрӕн бынат у ӕмӕ дзы ӕрцӕрдзынӕ. Уыцы рӕстӕджы фестади мӕ фӕцӕуы, йе фсымӕр ӕм агурӕг рацӕйцыд ӕмӕ фембӕлдысты. Ныр ацы комы, хъусут ам мӕнӕ диссаджы хабӕрттӕ. Ацы комы цардис диссаджы хъӕздыг адӕм раджы. Ӕмӕ ахӕм хъӕздыг систы, ӕмӕ Хуыцауӕн нал куывтой. Ӕмӕ Хуыцау ӕрбамӕсты ӕмӕ сӕ иу суткӕйы мидӕг фосӕй, адӕмӕй бынсӕфт фӕкодта. Фӕнык сӕ фестын кодта, иннӕ рӕтты та мӕнӕ лыстӕг хур. Ам кӕд исчи Хуыгатӕ хистӕртӕй ис, уӕд ӕвӕццӕгӕн зоны, ӕппӕты рӕбынӕй дынджыр фӕзы афтид нӕ къори дуреттӕмӕ ницы. Уыдон уыдысты адӕм, Хуыцауӕн чи нал куывта, уыдон. Ам райдыдтой цӕрын, дыууӕ ӕфсымӕры уым хӕдзар ацарӕзтой ӕмӕ Хуыга ӕрбакодта Хъалӕгоны йӕ фӕсивӕды, Слан уӕле баззади Брытъаты ӕмӕ цӕрынтӕ байдыдтой. Ныр мӕнӕ бонтӕ цӕуынц, уӕдӕ цудаид, мӕн уый зӕгъынмӕ хъавын. Къуыдари гуырдзиаг ныхас у. Ӕмӕ куы ратӕлмац кӕна иронмӕ, уӕд Къуыдари у мард. Ӕмӕ Къуыдаргом уымӕ хуыдтой мӕрдты ком, зӕгъгӕ. Ӕмӕ бирӕ къорд азты ничи уӕндыди бацӕуын, тарстысты. Фӕлӕ Хуыцау рафӕнд кодта ӕмӕ радта Хуыгайӕн. Йе ныр ацы ран райдыдтой цӕрын, ӕмӕ мӕнӕ ахӕм Эдэ Гемийы фӕци, мӕнӕ нӕхи Алан йӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, ӕмӕ уырдӕм арвыстой кусынмӕ, ӕмӕ сывӕрдтой дынджыр строительный управление управляющая, Слантӕй та зиу лӕппу, главный едӕ куыста энергетикӕй, ӕмӕ арӕзтой хӕдзӕрттӕ адӕмӕн дӕр, паддзахадӕн дӕр, ӕрзӕткъахын дӕр дзы райдыдтой, уырыс дӕр дзы фӕзындысты, ӕмӕ йе рде ппӕт дӕр зонынц абон, уырдыгӕй куыд ласынц ӕрзӕт уӕртӕ электроцинкмӕ, 70% сыгъдӕг свинец ӕмӕ цинк. Афтӕ ӕрбынат кодтой Хуыгатӕ уыцы рӕсугъд бынаты, уыцы хъӕздыг бынаты, дыргъджын, сойджын, кӕрдӕджджын, ныфсджын. Уыдон сӕ хабӕрттӕ. Афтӕ ӕрынцадысты уыцы ран, ӕмӕ абон та ӕндӕр у хъуыддаг. Абон та алкӕмӕн дӕр йӕ бон у, ӕмӕ цӕуа, кӕдӕм ӕй фӕнды, уырдӕм. Нырма уын уый зӕгъынмӕ хъавын, ӕмӕ XV ӕнусы кӕрон, XVIII ӕнус куы райдыдта, Ацы лӕппутӕ куы бахъомыл сты, уӕд загътой, ӕрбамбырд кодтой сӕхиуӕтты, фӕсивӕд дӕр дзы фӕзынди, ӕмӕ сын загътой: Мӕнӕ иннӕ мыггӕгтӕм куыд сты, лӕппу райгуырд, номыл сывӕрдтой, ӕмӕ уый номыл мыггаг цӕуы. Ӕмӕ дам уыцы хъуыддаг куыд нӕ уа, уыцы хъуыддагӕн уӕвӕн нӕй, мах стӕм дыууӕ фсымӕры, Слан ӕмӕ Хуыга, ӕмӕ амӕй фӕстӕмӕ цалынмӕ зӕххы къорийыл цӕуӕг уа, уӕдмӕ уыцы мыггӕгтӕн ивӕн нӕй, Слантӕ ӕмӕ Хуыгатӕ. Ӕмӕ цӕрдзыстут хотӕ ӕмӕ фсымӕртӕ, ӕмӕ уӕм адӕм ӕвӕццӕгӕн тӕхуды кӕндзысты. Ӕмӕ абон онг афтӕ уӕ цӕрӕнбон Хуыцау бирӕ скӕнӕд. Ныр уыцы рӕстӕджы куыд уыди, абон дӕр афтӕ у, ӕмӕ алы ирон лӕг дӕр, мӕнӕ йӕ сымахмӕ ма хъусут, зона, йӕ фыдӕлтӕ куыд равзӕрдысты ӕмӕ кӕцӕй равзӕрдысты, уый. Уӕлладжыры комӕй, Уӕллаг Холстӕй ноджы уӕлдӕр, уыцы рӕсугъд ранӕй, ӕмӕ абон онг мӕнӕ цӕрӕм хотӕ ӕмӕ фсымӕртау, мӕ уе ппӕты цӕрӕнбон дӕр Стыр Хуыцау бирӕ фӕкӕнӕд. Еныр сӕ фӕсивӕд куыд нӕ сты диссаг, уӕдӕ мӕнӕ ӕнӕкъӕдзӕхы къорийыл айхъуысти Гивӕры кой. Цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ сдзурын кодта иронау Шекспиры Отеллойы ирон театрӕй, ӕмӕ ахӕм диссаг нырма никуы уыди зӕххы цъарыл. Ӕмӕ уыцы рӕстӕджы Сланты Къоста, Сланты Ӕхсарбег, Сланты Ботас уӕлӕ Хуссар Ирыстоны уый дӕр заслуженный артист, уыдон нал сты рухссаг уӕд. Ӕмӕ ма Зерын, Сурен, Хуыгаты, Уӕрӕсейы сгуыхт артист ӕмӕ театр «Сабитӕ» Сланты Валодя адӕмон артист. Уӕд ӕнӕхъӕбысӕй хӕцджытӕ зонынц сӕ уе ппӕт дӕр. Ӕнӕхъӕн зӕххы къорийыл фыццаг бынат ӕрцахстой, ӕмӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Ноджыдӕр тыхджынӕй-тыхджындӕр, ныфсджынӕй-ныфсджындӕр кӕм уыйбӕрц уа, Хуыцау зӕгъӕд. Уӕдӕ уыцы гыццыл лӕппу куыд агӕпп кодта 9 метры, ӕмӕ дис кӕнынц адӕм нӕ къӕдзӕхы къорийыл, куы байхъуса алы взӕгтӕм, алы нацитӕм дӕр фӕдзурынц, уый, дам, куыд агӕпп кодта, кӕд, дам, ӕй исчи ахаста. Значит, цыдӕр, дам, ныххуыс кодта. Гъемӕ кӕддӕриддӕр Уастырджи ххуысгӕнӕг кӕмӕй бӕрц арфӕ фӕрзӕгъы. Ерын мӕнӕ мӕ ныхас фӕфӕу кӕронмӕ, мӕ ма афтӕ зӕгъдзынӕн ӕз, мӕ мӕнӕ ацы рӕсугъд бынаты, уый у дзӕнӕты бынат, уӕларвон дзӕнӕт. Ӕмӕ чи сарӕзта, уый мӕнӕ Хуыгаты Алан. Ӕмӕ уый райдыдта аразын чи? Герас, Хуыгаты уӕлӕ стыр фермӕйы чи куыста хицауӕй, колхозы хицауӕй та.